Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para penggemar Ikatan Cinta. Jumpa lagi bersama dengan Mimin ya. Seperti biasa di sini Mimin akan memberikan informasi terbaru mengenai prediksi alucita sinetron Ikatan Cinta yang pasti akan semakin seru dan semakin menegangkan untuk kita saksikan. Ya, seperti yang kita ketahui bahwa sebelumnya Andin sudah sedikit membeberkan bahwa dirinya memenuhi panggilan dari pihak kepolisian atas tuntutan dari Elsa. Sayang seribu sayang karena memang Nino belum tahu akan tuntutan yang diberikan oleh Elsa kepada Andin. Kenyataannya Nino pun benar-benar penasaran apa yang dibisikkan oleh Andin kepada Elsa, apakah ada kaitannya dengan panggilan Andin dari pihak kepolisian tersebut. Apakah Elsa benar-benar melakukan itu semua? Dan Mimin memprediksikan secara cepat ataupun lambat Nino pun akan segera tahu atas perbuatan istrinya tersebut. Ya, mulai dari nantinya dari pihak kepolisian yang menghubungi Nino sebagai pemilik mobil kecelakaan yang terjadi kepada Keisha, Pak Chandra, Andin, kemudian Catherine. Yang pasti dalam hal ini membuat Nino pun benar-benar kaget kenapa Elsa benar-benar nekat, benar-benar tidak mau mendengarkan perkataan dari suaminya tersebut. Dan yang pastinya pun Nino marah besar terhadap Elsa. Jika kejadian ini yang nyatanya Elsa tidak izin terlebih dahulu, yang nyatanya Elsa benar-benar tetap menginginkan untuk menuntut Andin. Dan yang pastinya Mimin memprediksikan bahwa Nino benar-benar tidak akan melanjutkan kasus tersebut. Nino tidak mau jika Andin menjadi tersangka karena Nino lah yang telah menyuruh Andin untuk mengantarkan Keisha ke rumah sakit, dan itu pun mobil Nino. Dan di sisi lain pula yang menyetir Pak Chandra bukan Andin, dan Andin pun juga menjadi korban atas kejadian kecelakaan yang menimpanya tersebut. Dan yang pastinya kasus ini pun benar-benar harus diselesaikan dengan cara yang baik. Karena jika nanti Elsa yang benar-benar dibiarkan begitu saja, maka ia pun akan seenaknya untuk mengancam Andin dan lain sebagainya. Dan yang pastinya kita semua para penonton, para penggemar sinetron Ikatan Cinta benar-benar sangat yakin bahwa Andin pastinya juga akan lolos, akan bebas dengan kasus yang dibuat-buat oleh Elsa tersebut. Dan tidak hanya itu pula, dengan kejadian ini pastinya nanti Andin tidak perlu banyak bicara terhadap Elsa. Sekalinya bicara pun pastinya benar-benar menyakiti Elsa. Karena Andin yakin jika nanti Nino sudah tahu, pastinya pun Nino akan melakukan banyak hal. Dan yang pastinya memperingatkan lagi kepada Elsa bahwa apa yang sudah terjadi sudah menjadi takdir. Nino sudah bisa mengikhlaskan Keisha, begitu pula dengan Mama Chandra yang sudah kehilangan suami dan juga cucu kesayangannya tersebut. Namun sayang seribu sayang, Elsa juga yang telah menyuruh Andin untuk datang ke perusahaan Nino, namun nyatanya dirinya lah yang paling tersakiti. Padahal dirinya juga yang telah menyuruh Ricky untuk menggagalkan tes DNA tersebut, dan nyatanya ketika dimana Ricky yang berusaha untuk mencelakai Nino ternyata salah sasaran. Dan semuanya jika suatu saat nanti semuanya terbongkar, maka Elsa juga akan benar-benar dibuat malu sendiri. Karena nyatanya apa yang dilakukan oleh Elsa tersebut benar-benar di luar batas kewajaran. Sangat amat disayangkan hal ini karena memang banyak dari mereka semua yang tutup mulut perihal Andin yang tidak mau angkat bicara bahwa Elsa yang telah menyuruh Andin datang ke perusahaan Nino. Belum lagi bagaimana Ricky yang tetap menyalahkan Andin, yang kenyataannya agar nanti Elsa tidak menyalahkan dan membencinya, seolah-olah ini adalah perbuatan dari Andin. Dan tidak hanya itu pula, Mama Sarah pun tutup mulut akan kejadian ini, begitu pula dengan Papa Surya. Padahal jika Nino sudah tahu akan kejadian ini, maka kemungkinan besar hubungan antara Nino dengan Elsa pun akan benar-benar di ujung tanduk. Nah, Mimin rasa cukup sampai di sini. Mimin memberikan informasi terbaru
mengenai prediksi alur cerita sinetron Ikatan Cinta. Terima kasih yang sudah bergabung dan bersedia menonton video ini sampai dengan selesai. Kita ambil sisi positif, kita buang sisi negatif. Tetap semangat dan tetap jaga protokol kesehatan dengan 3M. Mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak. Semoga COVID-19 ini segera berakhir, bumi semuanya membaik dan aktivitas kembali normal. Amin ya robbal alamin. Cukup sekian, terima kasih dan sampai jumpa di episode mendatang ya. Mohon maaf bila kata ada kesalahan kata. Akhiru kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.